Late nambat 92. Pasian huhna phatna. Sangpenpa aw, Topa tungah lungdamna lah ding, nangma min phatna la sak dingin kilawm a, zangsawm khausai lasakna le harp lasakna, laiza lasaknate tumin, zingsangin nangma itna kip, zanin na thumaanna genkhiat dingin a kilawm ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa aw, nangma sepna tawh kei nong lungdamsak a, nangma sepnate hangin lungdamin la ka sa hi. Topa aw, na nasepnate lian mahmah a, na ngaihsutnate thuk mahmah hi. Migilote lopa bangin selkhia-in, siatna bawl khempeuh a pun mahmah hangun a tawntungin siatna a thuak ding uh ahi hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen a sangna ah a omden na hihna thu lungsim mawl mi in thei thei lo a, lungsim tei lo mi in tel thei lo hi. Topa aw, na galte sita ding, bang hang hiam cihleh na galte beimang dinga siatna a bawl khempeuhte kithehthang ding uh hi. Ahi hangin nangmah in zangsial bangin kei na hong hatsak a, kei thupha hong pia-in nong lungdamsak hi. Ka galte pukna ka mit in mu khinta a, keimah a hong do a gilote siatna ka bil in za khinta hi. Nisuh kung bangin thumaan mi palh a, Lebanon mual tunga om tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa thutang hi ci-in a lah nadingun amaute teek napi-in gah lailai uh a, amaute tui kiuhkeuhin hing sitset uh hi. Amah pen kei hong hupa hi a, ama sungah thuman lohna om lo hi.